nawr ym Pencampwriaeth Menyw Suffolk yw Thomas. Nawr te. Yn dod o diwedd? Ydyn glei, ond dwi'n meddwl mae dosbarth y merched ychydig bach yn gryfach o bosib na'r gyrwaidd. Bach mwy o waith meddwl ag na godd gyda'r hwrdod, dwi'n meddwl. Ond mae yna un ddafad yn neilltuol yn dwi. Mae un dafad neilltuol, mae tair dafad da ofnadw yma. Ond i fi y dafad blwydd sydd yn... Mae'n sefyll mas. Y ddafad yn y canol. Mae da ni 2 Gymro yn y ras ac 1 Albanwr. Mae da ni David Jones Brongoi Ceredigion yr Oen Fenyw. Arni O'r o Ogledd Cymru, y Flint. A wedyn Ali Jackson, Dumfries yn Galway, yr Alban. Ti dal yn meddwl ta'r un ganol i wi? Be sy'n gwneud i'n y môr arbennig? Mae'n haint i. Mae popeth yn reit, mae cwrs yn bob cornel dau, mae'n aros fel ford, mae ffen i lan, mae'n dangos i hunan. Mae'r lliwiau yn special. A dyma ni! Wel, Hyw, ti wedi cael un iawn eto? Dwi'n cael un iawn bob tro. O, mae'n neilltuol yn dwi. Oen Fenyw arbennig, mae hefyd gan teulu Brongoi. Os. Ond mae honna, y ddafad flwydd fe. Lle ti bytad y fwyd off i chefni, achos mae'n fel ford ydw i. Mae'n mynd i fod yn anodd iawn, fi'n credu nawr, i'r Oen Fenyw ddod yn gil wobr, ond gewn ni weld. Ie, crafu pen. Ond, na i fynd i weld yr enilliad. Diolch yn galon i chi, Hyw. Wel, ni'n gwybod pwy sy'n mynd i ennill y Pencampwriaeth yma, achos dim ond un person bydd yn y ras. Ac enillydd y ddafa flwydd. Llongyfarchiadau. Okay. You'll have to learn some Welsh now. I know, I'll get some lessons now, surprisingly. Wow, so we know who's won overall as well, do we? Well, I'd like to hope it's me, but I don't know. Pending. Well done you. Oh, thank you very much. She is amazing. Thank you. We'll have to find out, will it be the male or the female? Yeah, well, you'll watch some. Time will tell. Big or not so big. Pob lwc. Diolch yn fawr.